Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Iyabe tala pu king kekatamung panalangin, kapasalamatan at kayaduan ding makatuki at ding karelang familia. Juanito and Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Randy and May Tony, CJ Febrero, Kim and Maricar, Yuan and Marshall, Marisa and Marvin, Michael and Miguel Cuenco, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Micaela, Joshua, Chea, Juanito, Jamie, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, and Mau David, Kennard and Anna King, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Tess Baging, Ray, Ferning, Alan, Ariel and Adrian David, Roel and Katrina Diwa, Flores Ducut family, Cruz Diwa family, Chito and Jonalyn Lansang, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Belesilda and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Noli Lagman, Joy Gonzalez, Harold Lagman, Christopher Lagman, Rufina and Natividad Ocampo, Christopher, Zenaida, Nicole, and Crizan Cuenco, Remedios Taruk, Christopher and Karen Justimbaste, Mary Ann Castro, Gueco, Justimbaste, Sanchez, Sotomango, Castro, Sunglao, Malig, Dungca, and Abaya family. Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Sofia Adriel Faharit, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, BNP Choir family, Virginia Andres, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley Macy, Brianna Kinsley Sibug. Para king makapasubaling kayaduan di Vicel Borlongan, Rodolfo Cuenco, Dionisio Cuenco, Julian and George Cleland, Frido Infante, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Paul and Leonor Ignacio, Christian and Jesselyn Ignacio, Joshua Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Maria Fatima Dorado, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Belcy Charing, Willie and Irene Castro, Rowena Pasion, Jusen Paul and Patrick Pasion, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Abner Eugene Gozum, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco. Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Schultnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, RJ Manakmul, Magtoto family, Mark Jenner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Adrian, Aaron, and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Nick and Joanne Lazarte, John Kevin David. Para king malagwang kapaldanan di Epifania Liangco, Melchor and Ray David, Doc Mike Liangco, Tess Baguin, Joe and Santiago Tantengco, Renzo Resplendor, Karen Bautista, Ramon Tantengco, Cecil Lagman, Rodrigo Ocampo, Emily Santiago, Edward Manlutak, Salvacion Dizon, Teresita Saraza, Louis Gozum, Josie Inco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mazzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gozum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Vicel and Celia Borlongan, Dionisio Cuenco, Marsing Lagman, Jane Caborata, Ian Magtoto, Magdalena Funsalan, Edgar Manlutak, Paul Castro, Reyes King, Joel and Ira Manlutak, Paul Castro, Karen Justin Baste, Joanna Margaret David, Allen Mendoza, Deogracia Sadsad, John Mark David, Kervin. Para king kapaldanan ding kaladua da di Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Henry, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Juan, Dominga, Tarcisio, Abel Senior and Junior, Rosita and Nathaniel, Efren, Julieta, Job, Karel, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Eric, Teresita, Silvestre, Amparo, Helen, Natividad, Maria, Santiago, Lorenzo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Isidro, Maria, Erico, Marciano, Corazon, Luis, Mila, Columbina, Elfleda, Paulina, Felipe, Alfredo Senior, Adelaida, Macario, Flora, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Veronica, Angel, Romeo, Grayson, Jay, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Ceridonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patricia, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilario, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Epifanio, Emmanuel, Peping, Between, Santiago, Victoria, Estelito, Bayrante, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminilidad, Victoria, Felipe, Marivic, Antonio, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Miguel, Maria, Juliana, Jose, Apolonia, Claudia, Briggs, Domingo, Erlinda, Garcia, Ligaya, Lakindanum, Emil, Manalili, Pablo, Maria Lucia, Elvira, Catalino, Lydia, Ruben, Alfonso, Eustaquio, Felicitas, Consolacion, Tomas, Mateo, Maria, Pablo, Belencia, Lydia, Nicasio, Roberto, Segunda, Isidro, Barbara, Alfredo, Erlinda, Benji, Amado, Aldrin, Nicolas, Jose Maria, Josephine Bitug, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Eulalia, Nestor, Euterio, Esperanza, Dorotea, Romeo, Carmelito, Helena, Rogelio, Rolena, Pau Pau, Conchita, Melita Manlutak, Cirilo, Juana Gosum, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Timongs, Oscar, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Anay taya pung mayap a dalit a pakibat. Ing taung makatulid ya, tulu ya king karaluntunan. Karing taung mayap a gagawan, tulu ya king karaluntunan. Makatulid ya, tulu ya king karaluntunan. Karing taung mayap a gagawan, tulu ya king karaluntunan. Ing taung makatulid ya, tulu ya king karaluntunan. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting kekatamung banal a misa, ganakan at sisian ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios a Ibpa tamu. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Makiabe ta pu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa, mawalaga kami keka, uling alang kupas mung pagkatiwala kekami ing misyun ning pamipakilala king lagyu at lugud mu. Pasiknangan mu kami king kekaming kaynan, ipayabut mung apilasa mi ya ing mensahe ning ebanghelyu, ban king bakas nang Jesus a Anak mu, ayatad mi ing kekang sala at lasa king yatu, kambe ning maragul a tula, agampanan mi sana iting katungkulan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, dakayanan yu la king pamangan yu ring danupan, at ibuklat yu la ring pibale-bale yu karing pakakalulung alang tuknangan. Dinan yu lang imalan ding lubas, at e yu la tatanggian saupan ding kamaganak yu. Kanita, sunlag ya kekayu ing lupa ku, anti ing aldo neng abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili kung atyu kekayu, ban iligtas da kayu. Ing pangayatyu ku kekayu, ya ing maglualu king sablang aldo ning bie yu. Pakibatan da kayu, potang manalangin kayu kanaku. Potang maus kayu, makibat ku. Nung tuknang na kayung manalipit, manabusu, at magsalitang marawak, nung munye kayung pamangan karing danupan, at saupan ding atyu king pamangailangan, kanita ing dalumdum a makapadurut kekayu, miyalilan king sala ning kaugtuan aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing taung makatuliran, sulu ya king karalumduman, karing taung mayap a gagawan, sulu ya king karalumduman. Ing taung makatuliran, sulu ya king karalumduman, karing taung mayap a gagawan, sulu ya king karalumduman. Metung yang sala king karalumduman para karing taung banal, maganaka ya, mapaglunus, at makatuliran. Mapalad ya ing taung mapamaram kualta at mangabiayan king pipawasan na. Ing taung makatuliran, sulu ya king karalumduman, karing taung mayap a gagawan, sulu ya king karalumduman. E ya mabigu kapilan man ing taung mayap, at parati neng ganakan, e ya tatakut tanggap king e mayap a balita, masikan ya kapanaligan, at king Ginu manalig ya. Ing taung makatuliran, sulu ya king karalumduman, karing taung mayap a gagawan, sulu ya king karalumduman. E ya maliligalig ni matatakutan man, makasiguradu yang akit na lang masambut ding keyang kasalang. Makabuklat ya gamat karing pakakalulu, mapanyapat yang mayap, manatili kapilan man ing mayap nang pilubluban, maging mayupaya ya at miparangalan. Ing taung makatuliran, sulu ya king karalumduman, karing taung mayap a gagawan, sulu ya king karalumduman. Ing taung makatuliran, sulu ya king karalumduman, karing taung mayap a gagawan, sulu ya king karalumduman. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kanitang dinatang ku kekayu, kapatad, Ban ipanaral ku ing makalihim nang katutuan ning Dios, e ku migsalita king mangalalam a amanu o king mangatas a kabiasnan. Uling sinabi ku king kanakung sarili, ing kalingwan ku ing sablang bage, kabang atyu ku busal yu. Subali mu kang Jesucristo, at lalung-lalu na king kamatayan na king krus. Mayna ku inyang dinatang ku kekayu, at gagalgal ya ing mabilug kung katawan king takut. At ing kanakung pamagsalita at aral, e la mibie kekayu king makayaman nang amanu ning kabiasnan tau. Nune king patutunan ning Espiritu at upaya ning Dios. Uli na niti, e manalumpakan ing kekayung kasalpantayanan king kabiasnan tau, nune king upaya na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing sala ning yatu, ngana ning Ginu, ing tutuki kanaku, e ya lumakad king dalumdum, nune mikasulu yang babie-bie. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, ikayu ing asin ning yatu. Nung milako kalat ing asin, makananu mu bang abalik ing kalat na? Ala nang kasilbian, anya miyugse na mu king lual, king daramusakan da ring tau. Ikayu ing sulu ning yatu. E ya malyaring isalikut ing balen a makatalakad babo ning metung a bunduk. Alang manyinding sulu kaybat takpan ya mu king metung a panakal. Bagkus ibili ne iti king tune nang tumpakan, bayang munye sala karing sablang atyu king bale. Makanyan ya naman sukat munye sala king arapan da ring tau ing kekayung sulu, ban keta panakit da karing dapat yung mayap, paligayan de ing Ibpa yung atyu banua. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta kayu pu? Mayap mu naman pu. Salamat pu. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Mateo chapter 5, verses 13 to 16. Sane ta ne pu sigurung daramdaman ing ebanghelyu ngeni. Alus balu ta ne. Anyang sabian na ning Ginu, ikayu ing asin ning yatu, ikayu ing sulu ning yatu. At maralas pamamasa ta keni, dapat mamie tang lasa karing kapara tang tau, dapat sunlag masala ing dapat tamu para king Dios at karing kaparang tau. Lon tayu pung aliwang aspetu ining ebanghelyung iti ning Ginu tamung Jesucristo. Alben taya pu king makanini. Nanu pu ing metung maragul pamanaliwa ning tau kareng animalis? Isipan ye. Nanu ing metung maragul pamanaliwa tamu anting tau karing animalis? Sabian ku ne. Ing metung maragul pamanaliwa tamu anting tau karing ordinaryung animalis, alimbawa karing asu ampong pusa, wa pin ini. Tau ya mu ing gagamit asin ampong mangailangan sala. Tau ya mu. Ing asu mu, istung dininan meng ulam, e ya mag-complain keka, "Ot kalat naman ing binye mu kanaku, ot alang lasa ing binye mu kanaku, dagdagan mu ne ing asin." Ali. Kanan at kanan, nanu man ing epagmu kaya. Ing pusa, e ne man pasinding sulu bayu ya mangan. Mas buri na pin madalumdum, potang mamangan ya, ba yang matinik. Tau mu, tau ya mu ing gagamit asin ampon sulu. So, king makuyad a sabi, sasabian na ning Ginu kekatamu, ba tang maging karapat-dapat anak na ning Dios, ba tang maging tune tau, dapat magpakatau tamu at maging tamung taung tutu. Kaliliwan ye pa ing asin ampong sala. Simple mu ing paganakan na ning Ginu. Simple mu ing anyaduan na ning Ginu kekatamung Domingo. Dapat magpakatau tamu at maging tau tamung tutu para king metung at metung. At e ta mengaring animalis, asu ampong pusa, king metung at metung. Dapat manatili tamung tau. Tatandanan taya at e ta kakalinuan ing kekatamung pangatau, ban kanita mie tamu anting tune nang anak ning Dios. Ngeni, tutukin ku tamu ini. Nanu waring definition na ning metung a tau? Makananu tamung asabing tau tamung tutu? Simple mu pu, ini pu. Ini. Mumuna ini. Ing pangatau tamu, e ya magdepende kareng pibandian o titulu or akamtan tamung ari-arian. Ala karin ing pangatau tamu. Mapalyaring magobra kayu, ban kanita mikapera kayu, ban kanita mikatitulu kayu, ban kanita mangayari kayu kareng eskwela yu. Okay mu pu ita, okay mu pu ita. Pero e manalumpakan karin ing pangatau tamu. Ing pangatau tamu, manalumpakan ya karing masalese tamung pamiutus-utus king metung at metung. Magbase ya ing pangatau tamu king kekatamung good relationships with one another. Parati nang sasabian maku kanita kekami. At siguru dimdam yu ne pu ini karing makatua. Anggang dildil tamu mung asin, anggang ala tang kakanan, basta't masalese tamu pamiyabe-abe, masaya na ku. E pa pu dimdam ita karing makatua yu? Anggang ala tang pibandian, anggang ala tang kanan, mas masaya tamu ustung masalese ing pamiutus-utus tamu. Karin ya manalumpakan ing pangatau tamu. Ali itang dakal ka pibandian, dakal ka titulu, ay, mangawalangan yan, alang kwenta yan. Pero nung masanting tamu pamiyabe-abe ampong pamiutus-utus, kanita tamu talagang maging tune tau. Kasabi ko pu nandin deng matuang pengari da ring pari. Bigla de pung aganaka ima ku. At ngarangan kanaku, "Ay, kaganaka nang mamo, ala keng asabi kaya, atne kaganaka, atne kalambing, atne kasuyu kekami ngan." At inisip ku pu, ima ku pu e man meyaring elementary. Gera, linwal ya king eskwela, grade 2 ya pa kanita. Halus e ya man mipapasar king klase na nyang grade 2 ya, kukwentu na ilang adua nitang pinsan na, maralas panagalan do ring madre, balang mag-aral lisyun, uling mamialung la mu. Nang asahan mu king grade 2. Pero anggang e meyari ima ku pu, atandanan ku. Dakal ya kakaluguran, biasa yang makiabe kareng kakaluguran na, at kilala no ngan, at atandanan no ngan deng kakaluguran na. Mapalyaring e ya tituladung kalupa da ring anak na. Mapalyaring e meyari pamag-aral ima ku, kalupa mi. Pero maniwala ku, mas tau yang tutu kesa kekaming mengayari ampon memag-aral. Ing pangatau tamu e magdepende keng titulu tamu. Ing pangatau tamu magdepende ya nung makananu tamung biasang makiabe at makiutus karing kaparang tau. Ini pu ing mas importante. Amen? Amen. Kadua pu, kadua. Tau ya mu ing pwedeng manyad lunus ampong pakit lunus karing kalupa nang tau. Tau ya mu. Ing asu, e ne man makalunus keka istung pamarugan me, kumiak ya mu't mulai. Ing pusa makanyan mu naman, e malunus keng amu na. Balamu donya yang manayang pamangan ing pusa. Tau ya mu ing pwedeng makisabing, "Malunus ka dugu kanaku. Please, lunusan mu ku." Or tau ya mu ing pwedeng mamie lunus king kalupa nang tau. Isipan ye pu ita. Deng aliwang animalis, e la pwedeng manyad lunus. Ala, e da balu ita. Tau ya mu. Anya potang papakit kang lunus karing kapara mung tau, talagang tau kang tutu. At potang, lalu na potang babie kang lunus karing kaparang tau, kanita ka maging taung tutu. Katlu pu. Anu ing katlu? Akalinuan ke. Amya kasing katlu. Awa ini. Aguli, lon keng kodigo ku pu. Ing katlu, wa pin ing Keta ya pung mumunang pamamasa, ing sinulat na ning propeta Isaias. Makanining maging taung tutu ngana. Idake ye ing pamangan yu ketang ala, dinan yeng tinape ing magpalimus, idake yu ing gampibandian yu karing mangailangan. Keng makanining paralan, papakit tamu ing pamaging tau tamung tutu. Gagawan ta ini, istung mika bagyu Visayas, sagad tang babie, mika pandemya, no karakal ding meg-share, gagawan tamu ini. Gagawan tamu ini. E na bayu ini kekatamu. Pero neng kai mimisip tamu, "Ay, among paglokuan da katamu mu. Ay, among gagamitan da katamu mu. Ay, among mamyasala mu reng manyaw da ren." Problema da na pu ita. Problema da na ita. Itamu, nung atin kang sobra, obligasyun mung sumaup karing mangailangan. Dinan lang tinape reng danupan, dinan lang pamangan ding ala, ibahagi la nanu man bandi mu karing mangailangan. Keng makanining paralan, maging tamung taung tutu. Amen? Amen. So, simple mu ing amanuanan ning Ginu kening sala ampong sulu. Maging kong taung tutu para king metung at metung. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Minsan ating metung matua, maglakad ya keng lele ilug. Anyang atin yang apansin alakdan, makasake keng bulung gato-gato, e na balu ning alakdan, makananu yang sampa keng malangi. So, ing gewa na ning lalaki, dinwang ne ing gamat na keng alakdan, ba neng iligtas. Kaduang na king gamat na keng alakdan, tug! Tiktuk ne ning alakdan, mipaurung ya ning lalaki. Sinipsip ne ing gamat na, kaybat dinwang neng pasibayu, para saupan ing alakdan, sumaka keng malangi. Kabang lalapitan ne, tiktuk neng pasibayu ning alakdan. Kaybat katlu, dudwang na ne naman ing gamat na, atin palang metung anak manalbe kening tau, kening matua. Ngana ning anak, "Ingkong, kamulalan mu naman. Akakit mu nang tutuktukan na ka ning alakdan, o susopan me pa." Pekibat na ning matua, "O ito," ngana, "o nu mang gagawan na ning alakdan, ing natural kaya, ing manuktuk ya." Buri na waring sabian nita, "Tuknang ku naman gagawan ing natural kanaku, ing sumaup." Kaya pa. "Natural keng alakdan ing tuktukan na ku," ngana. "Pero natural mu naman kanaku anting tau ing sumaup karing mangailangan." Anggang tutuktukan ne ning alakdan. Amen? Amen. Talakad ta pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ang Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli lang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sulu mu. Itangan pu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sulu mu. Ban sumulung ing lugud king yatu, Ginu, aduan mi ing ipayabut mu karing tau ing maygit a pamanalastas at ganaka king metung at metung, at ing lalung malagwang pamanyaup karing atyu king pamangailangan, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sulu mu. Ban lalung mikamaragul a hustisya king yatu, ipayabut mu karing gubyernu at karing opisyal pampubliku ing dinan dang lugal karing manimuna rang parasan at pondu ing para karing kapus palad ning lipunan at ding alang obra. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sulu mu. Ban lalung laganap ing kapayapan king yatu, ipayabut mu karing sablang bansa ing iwaksi ra no ring amanung mitmung sama at banta ning benggansa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sulu mu. Ban mikamigit a tula king yatu, ipayabut mu karing talatuki ning kekang Anak ing ipakit da ing pamakiramayan at lugud king metung at metung, ing aming tapat la karing karelang pamakikaluguran at masabal karing karelang komunidad, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sulu mu. Ban Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Nixon ampo i Michelle Vergara, Antonio at Julieta Cuenco, king karelang 50th, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Nedi Macalino, Berto Nirik, Ray Cortez, Jessica Visda, Isaac Jose Mercene, Teresing Bautista, Kyle Christian, Al Francis Bitwin. Para pu king payapa dang pamaglakbeng Fernando Tubig at ding kayang familia, i Manny ampo i Mila Canlas, para pu king kapaldanan dang Cecil Lagman, Mangson Vitug, Danilo at Veronica Batak, at para pu king kapayapan na ning kaladua nang Mang Puring Gozum, at para pu karing kekatamung kayanakan keti king parokya, at para karing intensyon na ning balang metung at metung kekatamung ngeni sisimba, para karing familia tamu. Tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, bustan mung sunlag kekami ing kekang sala at ing kekang asin, ban kanita panikuanan ming maging taung tutu para king metung at metung, kalupa na't kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang iting tinape at alak a binie mu para pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekami anting lahing pinili, banal a balayan, balen a iniwi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Makiabe ta pu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iktas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan. Mumunan dili pu, bukas pu, kaybat na ning misang alas 5:30 ning gatpanapun, February 5, Domingo pu, mikahalalan tamu para king bayung presidente ning kekatamung Fiesta Committee 2023. Ing balu ku pung miyapag mu i Kong Arnel Coronel, so sana pu suportan taya. Kadua pu, keng February 11, kafiesta ne pu ning Birhen ning Lourdes, agkat ko pu reng gang makatua tamu, 60 years old above, deng gang masakit, deng gang ating kapanamdaman, tuki yu pu keni pisamban, mabie la o ali, mekutkut na la o ali, tuki yu pu keni ba talang alanyan, abindisyunan, papagalmusalan, ampon pagmisa tala pu. February 11 pu ita, alas 7 ning abak, Sabadu ya pu ini. Keng February 22, wa pin na pu ing Ash Wednesday. Adwa tamu pu misa kanita, alas 6 ning abak, ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Ini pung kolumbari tamu, mapilan na la mu pu reng mitatagan. So, samantalanan tala pu, atin pang bakante karening kolumbari tamu, na pwede la pa pung saliwan, atin pang mga dinalan pa pu karening kolumbari tamu. Kapanyausan pu king kapatad tamung kakasal, i Allen Paul Mandap ning Santa Ursula, kasal ya kang Florence Dolor Carla, keng February 28 ing kasal da pu. Kaybat pu, atin tamung kakaluguran keti king parokya, dinau ne pu kekatamu, pigkalub ne kekatamu ing tilma nang Diego, ing kaninu ya pepalto ing Birhen, minsan maluat a panahun king Mexico. At ini pung tulma ngeni, e ya pu ordinaryung painting o larawan, meyapis ya pu ketang original tulma, balabal nang Diego nung kaninu ya pepakit ing Birhen. Ing kuwentu pu kanini, e bisang maniwala ing obispo, so gewa na ning Birhen, pepapulutan neng bulaklak i Diego, kenan no ketang balabal na, dela no keng obispo. Anyang ladlad ne ing balabal keng obispo, alalu retang rosas, nune ing makalarawan karin, ing larawan na ning Birhen. At makanini ya pu itsura ing Birhen. Keni pung tulma banda keni. So, magmilagru ya pu ini, pwede tang maus king kekatamung malugud a Indu, ba na katamung sopan. Ing Lorenzo Ruiz, ampo pa i Padre Pio, miyabe la pu karin. Uling mas kaya ining Birhen tamu. So, adwa lang Birhen kanyan dening arap tamu, ing Perpetual Help, Guadalupe, o reni pu, ilang devotion tamu pu. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat keng mipagkalub kanini kekatamu. At panalangin taya pu. Tauli pung dili, pakitas ring sikloran bayu ko pu lumual, pakipate ring electric fan na sinindyan yu, at dalan yu ing basura, daralan yu keti king pisamban. Yuli yu pu. Salamat pu. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Iduku tala ngeni ring buntuk tamu. Ing wanan tamung gamat, patung taya karing salu tamu, or king bahagi ning katawan tamu ating kapanamdaman. At ganakan la ring kapatad tamung masakit, ding manyawad karing kekatamung panalangin, at ding sablang kakaluguran na ating kapanamdaman. Panalangin tala pu ngeni king Dios a Ginu tamu. O Dios a Ginu mi, dinan mu kami king kekang sala. Aslagan mu kami king kekang alang anggang sala. Pagkaluban mu kami king lasa ning kekang asin, ban kanita mabiasa keng mabibieng anting tune tau para king metung at metung. Uluan mu kami karing sablang kapanamdaman mi. Tagkilan mu ring pusu mi, ban kanita galing kami, at pasiknangan mu ing pamikakatawan mi. Idayu mu ing nanuman sakit king katawan mi, at pakayapan mu kami, ding kekaming kamag-anak, ding kekaming familia, lalung-lalu na ing pamiyutus-utus mi, pamiyabe-yabe mi king metung at metung. Saupan yu ke pung maging taung tutu, ating lunus at masabal karing kapara ming tau. Tagkilan mu kami king kekang lunus, pakalulu ampon ganaka. Ban kanita ikami man, mabiasa kaming mabibieng mitmung lunus at ganaka at lugud karing kapara ming tau. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu nang Jesus, mipaldan kayu. King lagyu nang Jesus, kumayap kayu. King lagyu nang Jesus, mipasiknangan kayu, at ding sabla yung kakilala, kakaluguran, at pamilyang masakit at ating kapanamdaman. Amen. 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 Maus tamu ngeni king malugud tamung Birhen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen ning Guadalupe, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngeni, nung dati yu nang gagawan, e la pung problema. Mangan kayung gagamitan ing kekong gamat at makatas metung a bitis, potang mangan kayu ngening bengi or bukas or maski minsan mu ngening paruminggu. Okay? Salamat pu. Ita mu pu, dakal pu salamat. Mag-bless ku pung holy water, kabang kakanta ya ing Salve Regina, bayu ko pu lumual. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Palakpakan tayu pu ing Ginu.